Trí dó híon náid díríb tamid beo bhíon an seo léamh nó nóíochta as Meiriceá den ceathrú lá díog mí na nolog dí chéadainn rámhíle sa sé díog agus díríon mór scéal an le inniuh le Haiceáil agus go háidithe Haiceáil rinne na rúsaí más fíor riamharí an pháirtí nDaonlathach sna seachtaní roimh háchan uachtaránach do 2010 mar chuir an rúis faoimhar cibearchuacht agus dhíre háchan Meiriceá is ábhar don alt. Tá New York Times is cosúil sa réis fiosrúchan a dhéanamh isteach sa scéal ag nochtú cóirthaí cáilte freagraí mála agus mí bheasúnú na híreachtaí achtranacha rinneú choristeach achtais uachtaránachta 2010 séans cosúil gur bheas an pártaí Díomua an rúis agus Haiceáilethe na rúise faoi na luach amachchas amach. Níor thuig siad a luach. Tá pictiúis ceangailte leis an scéal an cód chabinéad Meiriceá isteachán in 1962 i rithbearig léireacht Watergate agus taobh leis mar iarsma staire stocha an freastalí riamhaire a háirí na Haiceáilethe rúiseacha leanaí Meiriceá. Tá an cá in Aleppo thart agus tá sé thart le Díomua iomlán donna ceannarcaí. Bhriseadh iad go huile is go hiomlán rinneú treascairt agus choscairt ortha agus i ndiaidh an treascartha tá an racht brúdiúlachta is cosúil ráhain ferige. Thágraíonn na náisiúnaíontaithe do ollea daon cháirtis nó daon túlachta. Cibé dhéal na ceannarcaí agus
Iall go dúrach siad dálamh the rialtas na Syria. Agus fórsaí an rialtas ag bogúisteach sa chathair dúirt efigíide chuid na náisiúnta go raibh siad a fáil tuairiscí am a dúla faoi mhairithe raibh cuma an bhásathe efigúil orthu. Éiríonn tá Rick Perry is cosúil animnithe mar cheannaire na rinne fuinniamh. Ír ghabharnóir Haiceáil is sé Rick Perry. Agus is éisteach dar leis an áit seo gur chuireadh i gceannas oras an oras seo fearr nach bhfuil de chlocha a fáidrín ach eastósca bioslí intuise. Fiú agus anmhéim sa náisiúnteacht fuinniamh is cosúil chlandáil náisiúnta agus eolaíocht. Alt a nearna mé tagart dó heanna mar a hárlíonn faoi Rex Tillerson freisin. Státrúnaí nua na náisiúnaontaithe. Agus é na cheannara Exxon Mobil is cosúil gur chuir Rex Tillerson riochtanas an chomhlachta os cían leasan na Stáit Aontaithe. Ach mar gnó bheitfí ag súil leis an bhaid nach meifií. Os clíon an scéal seo le chuirsí Tillerson Exxon Mobil san Nuacht chun sa bhí taidhleoirí Meiriceá dhéirí an Iarracht a stoppa over sús na scalpannaí. Go dtí gur chuir Exxon Mobil a ladar isteach sa scéal agus d'eathraí gachrad. Foréigean i Meiriceá is cosúil go bhfuil rabharta foréigin siúl sa Tillerson faoi láthair rud tá rééis an tír a chuir trína chéile agus thugann le tuiscint go bhfuil an tír tí bhrisise sús ina chogadh. Tá sin na dhéarchéim sa bhreatain margheall bhíúsáid páistí sna chlubbannaí sacr agus
Tá grítsers don dhéirchéim seo mar cheann dina cín bhóríomh is stair an chluife is sasna. Tharla dóiteáin in Oakland, California le déanaí glob ihe ráit chónathe freisin. Máriú go leor daoine go cinnte níos mó ná dosainach ní le sagam in áiríre céhíd. Mas búma chuimhne níos mó ná an scór fiú. Tá sagam go cinnte gur gur bhuair níos mó daoine báis sa tine ná mar a fuair in éon tine gálahéad le 10 ó 20 bliain an ús. Tá imní dá réir Alien tóirí Brooklyn déir nach bhfuil na hacuineacha cinntiú go bhreagraíonn spásannaí do chóid tine figiúla. Tá Governor Ohio tar éis cinenne déobhríoch dhéanam. Shíne sé bille a thurmeascan ginmhílte tar éis 27. Ach chros sé bheart eile bheart an sriantach a choisceach ginmhile tar éis coisle bith a bhrá sa féatas. Bhéim siar nua do Wells Fargo. Tá rialtóirí tar éis uacht bheo Wells Fargo dúltú rialtóirí federálach. Plean a bheith seo geile gur Meiriceá a chosaint dá 10 fi a mánc. Na Hallíne tá Placido Domingo agus James Levine dulta I báirt ríis. Tá siad dulta góir den 329 huair chun an ópera Nabucco. Garthaíochar bíoblach a dhéanamh. Bia nach deasta rud é bheithe caint faoi bhí. Ach níl in Alt Pete Wells ach liste na náiteannaí nua a disséantú ó hús na bhríonna. Ach abhsíonn sé gné amháin de na bhíolanna nua agus bhíonn na bíochláirichaí tástála gné nua mar a deireadh na bíochláirichaí. So,
Cé tá básaí, tá Alan Thick básaí. Ba eisteoirí a rá cáilir mar gheall ar a chárdúlacht gníúil nó a chraúlacht súáilceach bhéidir. Bhí go háirithe agus é I ról an athair comhairle gháileach, an tathair a gháil comhairle go fial. Sa dráma Green Sieve, Growing Pains. Ní raibh sé ach 60 bliana d'aois. Focail nua, céird a dhéanann tintrach sa spéir? Iarlán, ha? Ach céird a dhéanann snáithí in éadach? Bíonn siad clíoch. Trasnaíonn siad ar a chéile, nó bíonn siad trasna ar a chéile. Má tharlaíonn rudaí peanmhar duit bíonn tú ag folingt. Nunar féidir aghaidh bhaintrií Haiceáil is mar gheall ar a gcaile a tharla sé. Má thugann tú nó má dhealann tú den tiománaí go bhfaighe tú $60 go dúirt tú $10 dó má thiománainn sé níos tapúla. Is dreasú é sin, nach cheap. Is son an spreasán agus súrachán agus béidir fiú liúdramán. Má tá rudaí agad sa chúl chiste nár eise tú go fóill ríráiste nó ríráistí atá. Má an tú airgid breise mína nolog nó ticéad go clifa spúrt is solamar de chuid an posta nó sochar nó agus chatha gur gailge ar bhéarla seo piorc. Well, sin iad na focla agus na scéalta móra don 4 míle nolog 2017. Súile agam gur bhain sibh taobh as na scéalta agus go mbeidh muid caint le chéile arís sarmhaid. Idir an dálín guím raté oribh go léir agus beannacht lína féile oribh. Slán meis.